Relativement à la très étrange et pourtant très familière histoire que je vais vous raconter maintenant, je n'attends rien ni ne sollicite la créance. Vraiment, je serais fou de m'y attendre dans un cas où mes sens eux-mêmes rejettent leur propre témoignage. Cependant, je ne suis pas fou, et très certainement je ne rêve pas. Mais demain, je meurs. Et aujourd'hui, je voudrais décharger mon âme. L'histoire que je vais vous raconter n'est pas une histoire de zombie. C'est mon histoire. Dès mon enfance, j'étais noté pour la docilité et l'humanité de mon caractère. Ma tendresse de cœur était même si remarquable qu'elle avait fait de moi le jouet de mes camarades. J'ai été particulièrement fou des animaux. Et mes parents m'avaient permis d'en posséder toute une grande variété. Je passais presque tout mon temps avec eux et je n'ai jamais été aussi heureux que quand je les nourrissais et les caressais. Cette particularité de mon caractère, avec le temps, ça ne fait que grandir. Ça n'a fait que grandir. Et quand je devins homme, j'en fis une de mes principales sources de plaisir. Pour ceux qui ont voué une affection à un chien fidèle et sagace, j'ai pas besoin de vous expliquer la nature ou l'intensité des jouissances qu'on peut en tirer. Il y a dans l'amour désintéressé d'une bête, dans ce sacrifice d'elle-même, quelque chose qui va directement au cœur de celui qui a eu fréquemment l'occasion de vérifier la chétive amitié et la fidélité. Je me mariais de bonne heure. Je me mariais de bonne heure et je fus heureux de trouver ma femme. Et en elle, une disposition sympathique à la mienne. Observant mon goût pour ses favoris, pour ses plaisirs, elle ne perdit aucune occasion de me procurer ceux de l'espèce la plus agréable. Nous eûmes des oiseaux, un poisson doré, un beau chien, des lapins, un petit singe et un chat. Ce dernier était un animal remarquable, fort et beau, entièrement noir et d'une sagacité merveilleuse. En parlant de son intelligence, ma femme, qui au fond n'était pas peu pénétrée de superstition, faisait des fréquentes allusions à l'ancienne croyance populaire qui regardait tous les chats noirs comme des sorcières déguisées. Ce n'est pas qu'elle fût toujours sérieuse sur ce point. Et si je mentionne la chose, c'est simplement parce que ça me revient un instant. Pluton, c'était le nom du chat. C'était mon préféré, mon camarade. Pluton me suivait partout dans la maison, partout où j'allais. Ce n'était même pas sans peine que je parvenais à l'empêcher de me suivre dans les rues. Notre amitié subsista ainsi plusieurs années, durant lesquelles l'ensemble de mon caractère et de mon tempérament, par l'opération du démon intempérance, je rougis de le confesser. Je
devins de jour en jour plus morne, plus irritable, plus insoucieux des sentiments des autres. Je me permis d'employer un langage brutal à l'égard de ma femme. À la longue, je lui infligeais même des violences personnelles. Mes animaux préférés, naturellement, durent ressentir le changement de mon caractère. Non seulement je les négligeais, mais je les maltraitais. Quant à Pluton, toutefois, j'avais encore pour lui une considération suffisante qui m'empêchait de le malmener, tandis qu'il n'éprouvait aucun scrupule à maltraiter les lapins, le singe et même le chien, quand, par hasard ou par amitié, il jetait dans mon chemin. Mais mon mal m'envahissait de plus en plus, car quel mal est plus comparable à l'alcool ? À la longue, Pluton lui-même, qui maintenant se faisait quand même vieux et devenait aussi quelque peu maussade, Pluton lui-même commença à connaître les effets de mon méchant caractère. Une nuit, je suis rentré complètement ivre au sortir d'un de mes repères habituels des faubourgs. Je m'imaginais que le chat évitait ma présence. Je le saisis. Mais lui, effrayé de ma violence, il me fit à la main une légère blessure avec les dents. Une fureur de démon s'empara soudainement de moi. Je ne me connus plus. Mon âme originelle sembla tout d'un coup s'envoler de mon corps. Et une méchanceté hyper diabolique, saturée de whisky, gin, pénétra chaque fibre de mon être. Je tirai de la poche de mon gilet un canif. Je l'ouvris. Je saisis la pauvre bête par la gorge. Et délibérément, je fis sauter un de ses yeux de son orbite. Je rougis. La chaleur m'envahit. Je frissonne, rien qu'en prononçant ces mots. Quand la raison me revint avec le matin, quand j'eus cuvé les vapeurs de ma débauche nocturne, j'éprouvai un sentiment moitié d'horreur, moitié de remords pour le crime dont je m'étais rendu coupable, mais c'était tout au plus un faible et équivoque sentiment, et l'âme n'en subit pas les atteintes. Je me replongeai dans les excès, et bientôt, je noyai dans le vin tout le souvenir de mon action. Cependant, le chat guérit lentement. L'orbite de l'œil perdu présentait, il est vrai, un aspect effrayant, mais il n'en parut plus souffrir désormais. Il allait et venait dans la maison selon son habitude. Et comme je devais m'y attendre, il fuyait avec une extrême terreur à mon approche. Il me restait assez de mon ancien cœur pour me sentir d'abord affligé de cette évidente antipathie de la part d'une créature qui jadis m'avait tant aimé. Et ce sentiment fit bientôt place à l'irritation. Et alors apparut, comme pour ma chute finale et irrévocable, l'esprit.